Ha mara ya handa rangu avotewa nde umuhu we shisiwa sha Ndzuwani, Docteur Zaidu Yusuf waye huonana na ya madhwamana waendesao ya mabavu wa ezi mikohani za Ndzuwani, mamera nena maprefe. Iswababisha i asubuhi ya mfumontsi ini tarehi 13 ya omwezi wa avril, ndepvo endelea mwonano wakati endewana waye muhafidhu wa nyumeni we shisiwa sha Ndzuwani, dhwamana jimla wa ONICOR bwana Mirwadi Abdou Benidarous, umuhu wa ya maprefe, pvwamoja nena u coordinateur wa SRC ha mwa bavu la Mtsamdu, nena waziri mzamani Rastami, pvwamoja nena maprefe wa uwao na mamera. Ikao shabaha harimwa mwonano wa handa unu baina ya umuhafidhu wa nyumeni we shisiwa sha Ndzuwani nena mamera na maprefe wa uhujiliana rabuzi na hutsashia mdungano wa upvwadzima, haswa nde hujadidisha i amani harimwa ishisiwa sha Ndzuwani. Ushabaha harimwa mahadisi yani, suala muhimu la shuhulisha nde uwade wa kolera uremao intsi yatru, haswa ishisiwa sha Ndzuwani, namna ya wantru hutwalia na hujadidisha namna wantru watsoshindao wakabili wawane na uwade unu. Wontsi wantru warenga mrongo pvani, watekeleza zifikira zao na rienshi baadhwi ya makalima yatekelezewa na wantru warenga mrongo harimwa mkentsi wo unu waendelea i mfumontsi ini. Riparana pvanu leo, baanda ikao ngwadjandia dhwamana ikao nde rilo nazo. Pvapvo leo ukamba zini dhwamana za shisiwa, pvwa mamera, comme pvwa ya maprefe wa mabavu, sontsi ya farudhu leo ridjipare harimwa hazi na mbwana ndzima. Hazi bimaana leo ravotewa, wanyu mamera, harimwa madjera, uka mwavotewa pvwa mission ikao yo nde ya mbakiani, yo nde ya mwafarudhuwa nayo, mshinde mwishi nayo, taimanda nyujue kome, pvwake ushahidi na uonezi wa maprefe. Zitekelezwa pvanu na gouverneur, uka leo rirana pvanu, niyatil maksud, nde huja, ara ramferesheni, hulawana ne zimbwana ikao nde zapvira husu na zivote, ya pvili, abuzu arifahamishiza hulawana na mkabala wa isiasa ikao siasa ipviri, leo karisi tsena harimwa siasa, bera harimwa shikande shangina. Bimaana likalima lile lina faswiri. Pvapvo mtsonruhusu na wami ntsantsa uwe mpapvi, ifaswiri ya likalima lile. Ritanabahi, huka baanda nde namna yo, isiasa yapvira, harimwa isiasa wakati yakofanyiwa, pvwaka makandida wakoshindana, makandida wao, kila mtru akana furswa, akodjua tekeleza maoneo yahe, ne siasa yahe, ayanzimia mbeli za Wakomori. Munu pvapvo, kapvaka mpaka, kila mtru akodjua djitekeleza. Pvapvo e furswa ike ibuliwa ya makandida pia. Baanda rashinda rapvitsa wakati yo, wakati wo, baanda wapvira, pvapvo djarifanya zivote, Wakomori watsaua, Wakomori watsungua, ha ushahidi wa wadjeni ikao ndo waka hunu ntsi dju, pvapvo ridjua mani uraisi ikao ndavotewa nde Al-Imam Azali Assoumani. Yo kailawa, wakati ikao leo ntsu washinda harimwa vote, pvo djoka ikao leo akotume namba labda mkina tsu wavotewa, bimaana wakati ikao kavotewa, siku za mwando zile, wewe djoka na hamu nyengi, djoka na utungu, be utungu na hamu yo kana mpaka, mpaka wenda taupara. Madamu wakati ikao wadjikubala mane, akotsa ashake dhwamana, waye utsua, utungu ule, amtrandi shetwani, wakati wo wantru wadjoparana, wantru wanahana, libundo, no mwendo sombeli wa intsi. Be, ha ajabu, ritanabahi huka baadhwi ya wananya makandida ikao wakoshindana nena uraisi, wao taupara imilongo ya leo pvanu, wapindi nkanzu ikao nkanzu yo, hatudju ritanabahi huka nkanzu yo kaisi ndjema. Ne nkanzu ndo wakati ikao leo rishindana harimwa vote, rimaliza zivote, be toujours continuer mauri, izivote kazakoma. Umunu pvapvo ritanabahi, harimwa itsumuni ikao nde raivitsa pvanu, alhamdulillahi, moni mwa itsumu, Kikawaida, kapvatsi mwanadamu aparo balidziwa amba asende mahala fulani, anda swali, anda una udjamaa, awadjuwa hali. Yo nde namna tu. Be umunu pvapvo ritanabahi, huka baadhwi ya wananya makandida, wadjiruhusu wadja harimwa ishisiwa shawo sha Ndzuwani, wadja wapviri baadhwi ya midji, be harimwa baadhwi ya midji ikao ndo wapvira, rishuhudiya mana zipvitswa Facebook, riono makalima ikao risikitiha mpapvi. Makalima ikao ritanabahi huka wao, wa wantru ikao wasira wanadamu, hukamba ne pvale kapvwa hidjiri vote, hukamba ori zivote za hidjiri tsuzo, na trongo ikao ishikande shisho Wakomori, waisa washipviri, washidépasser, wasilindiliya, wantru wafanye nde investiture, wangaliye ya makalima yahusu na libundo la intsi ikao nde laazimiwa na kakila ikao ndaka tekeleza mbeli za Wakomori. Pvapvo munu pvapvo, ridja ritanabahi wananya wao, harumwa umuji wa Domoni, makalima ikao nde yahidjiri, yafanyilwa, kayapvira inamna ikao nde yalazimwani, yo nde mana. Leo, raona huka kayiri ha ukizimbeli wa ugouverneur, kayiri wantru wadja waonane, tarjet parane, mana wasi wanadamu, ne huka yatru amba wasi wanadamu, be rilo na dhwamana harumwa isiwa sha Ndzuwani, dhwamana ikao risamini leo ya malezi, rangu ndo wakati ikao nde mwavotewa na Wandzuwani, alhamdulillahi, ritanabahi waswasaliya huka, namna ikao nde mwendesao ya malezi, risimidiya na ushukuriya, risikubali zijuhudi zanyu. Nde mana leo wakati ikao, ridja ritanabahi, baadhwi ya mavoto, gouverneur, nene wasi yatru, raona amba kayiri, rodje riparane pvanu ensemble, ile wantru wahashirishane, mana kapvatsi mwanadamu weke, ikao izankili piya zimbakiya nde waye. Be ankili ndi ya mnyo na mnyawe, nde djo parani hao, wantru washindi wadzaya ntrongo ndjema, wantru wawana nambi. Be mana pvapvo munu pvapvo, ritsashiana lodje ronane pvanu, hahudja rihashirishani hukamba almurduniya, hulawana na shitrendwa ikao nde shatanabahilwa. Nena baadhwi ya wananya makandida ikao waenda harumwa zivote, washindwa, be wabuzu wasingiya. Wakitekeleza Ndzuwani, wadja wangiya harumwa baadhwi ya midji, hahwire population, hahwira wantru, huka zile tsi vote, kaitsodjo mkinisha, wantru nashike pareni, pvapvo leo gouverneur artsashiya, udja djardjidze huka wa nyumamera, nena mapréfet, itso lazimwani hasonsi, renge zihadhari, za huka mane, shitrendwa morde zizo, acte morde zizo, kaisi lazimwani, wantru wazidisha. Ne mani ntrini. Risidjuwa huka mane leo, isiwa shatru sha Ndzuwani, sha jirani nena isiwa sha Maore, rakali. Risidjuwa malezi leo ya wananyatru Maore, malezi ikao, ritanabahi huka, ya ipara 4 heures ya jiyo, kila Maore, wayediriki, arenge mtrumshe na wana, wangiya ndrani wabaliya na mlongo. Yana partir ya 4 heures ya jiyo, aghlab, mwanadamu hulo mwendze, wayeka muhara. Leo hatru harumwa masiwa yo mararu, alhamdulillahi rabbil alamina, ritanabahi huka ata 1 heure du matin, na mtru uka umwendze arenge mwada wa utso barazani, ahe alala pvwatsina taabu. Wo tajiri mdibo. Pvapvo leo, wasudjo kubali, dje dungushiye siasa ya umenyefu, ata dje tsonge amba ne leo, utajiri watru ikao nde rilo nao, mana ha mwando narikubali rimidie rishukuriye huka mane ligashi latru la mwando Mwezi Mngu aripvalo. Nde amani, nena usalama, harumwa masiwa yatru. Ndo nde tajiri la mwando. Rishindi rili conserver to pare leo, kila ukwahisha wasuluvuna, nde mana leo, ridjifahariyo. Pvapvo leo, hukamba ligashi latru, nde amani na usalama, be mana pvapvo leo neka pvala wa baadhwi ya wananya. Ikao leo, wangiya harumwa mbwana za kisiasa, kawashinda waona amba ne mbiyo zatru na rihafadhwi ligashi latru nde amani na usalama, wadja wasira Wandzuwani, wadja ke kinyume. Pvapvo yo upesi, wasi ikao nde rilo ne zidhwamana harumwa mabavu, rishinde rihime, riwane, na wasi huwana, tsi ya hukamba ikiya fidjo, be nde wasi ushinda ha mwando risensibiliziane, nde wasi na wasi, hata rishinde harumwa mabavu yatru, rikubaliane hukamba, aha, hali ni pvandru kana vote be vote zipviri, leo pvandza para pvani, ridja rizo kabili investiture, rikabili yezi, shikande shipvia, ritumaini, baada meso, yaani 2025, kila ikao amutaji, arende harumwa ezi ala za harumwa madéputé na mamera, ajihudumu. Wakati yo, ritsodja ribuduwe tsena officiellement izi campagne za hupermettre kila mtru arenge zi micro alakuwe. Zo atsaha alakuwe, mbele za maraiya. Leo naka mtru ana introngo yahe, naifanye dago naye, harumwa idakuru yahe, yo kapvatsi mtru atsuziye mtru. Mana kati ndo na dago langu, naira wantru dago nhangu, ntsodjuwa ndago na wantru wangu. Bimaana pvapvo wakati nalaguwa nao, wale ikao ndo walaguliwa, wao nde wenyi hurenga dhwamana zi nafsi zao, za mwili zao, wahilao mwendze. Risidjuwa uka leo, baanda ikao rifanya vote, ravote mfaume, ini yezi. Na yezi, yoka na isécurité yayo. Karitsodjuwa leo rike pvanu mane wantru wavote mfaume, wantru harumwa yezi, leo djeka mane rikubali, pvwabuliwe msadjadja, kila mtru afanye zo adjiviwa, na zo atamani, sabu mezi. Halo kashinda avancer, be kinyume, ntsi yatru itsodjo regea nyuma. Akajue mana ntsi nikapara, Mwezi Mungu aye nde aswarifu. Hazizo. Usikitifu wendedje. Katika omba opposition, wasiregea harumwa mabavu, waifanya sensibilisation ya déstabilisation. Pvapvo risi mdjidzani. Nangu ma préfet, ta wananya, ma maire rio pvani, ta wanyu, ma DG, mrenge conscience, rike ma prudent. Mana pvo zitsuono Facebook, mba pvusifanywa pétition. Pétition électorale. Wantru wao wasipvira harumwa mabavu, wahingiha ka kila électeur wamwangaliye, warongowe mbe zi vote zile kazapvira ha haki. Pvapvo tsende tatsikiya mba ya 32 000 électeurs, iko mba wo wavote kamwe mba izi vote kasi za haki. Hazizo, wasi rilio pvani. Msadjadja na ruziye. Na hikari pvole zidhwamana mba si mamera, na si ritsodziswa isuku ya kiyama, hale rakondese zidhwamana zatru. Na ka kila mtru apvola dhwamana, harimwa entsi ni na yatsodziswa. Apvapvo risifanye mizaha harumwa izi ndrongoo zinu rakentsi nazo pvani. Ya pvili watukufu. Risimshukuriya Allah. Yontsi yadja, yo mtru ushukuriya. Be ntsi niya. Mana wazungu warongoa amba y a pas de victoire sans sacrifice. Leo ndo wami mera mrema nde ndagwa Ahmed Rassoul. I victoire n'est pas rabais, il y a eu des sacrifices dans ma commune. Pvapvo natsomia, isikemba wami nde ntrihao, ni réparer izi dégâts zahe i sacrifice yahigira. Ntsimia ni watukufu. DG anyesedza amba mtru ahilala maure hoho, be wayo mia Allahumma msalimishe te suku ya pvili. Basi le reni nyuma kele kamili. Nyuma kele kamili ya mori de i Maore. Apvo ntsimia ni msaada wanyu ho haraka. Mana na ikabuka brigade Mremani, i brigade yo kesi, brigade lo de Mramani, pvapvo harumwa e commune yangu, harumwa e circonscription yangu, i Maore, i délinquance dépassée, i Maore. Pvapvo ntsimia ni ho tukufu, na hika ntsi mtsaha msaada wa mi tsihimi ha hukopa, ne nrengeledze nrepare i gendarmerie, be pvo ntsi mtsaha no msaada wanyu mana tsifanye devis. Ile rishinde ho haraka rike harumwa hifadhi watukufu. Ya pvili, ya raru watukufu, ndo kamba risenda rahishukuria makalima ikao mba gouverneur yaleha pvani, mba waye na mheshimiwa Anis watria ndziani, na waye akana hamu yahe installation ya mamera ho jumlifu mtukufu ya mori pièce. Pièce mtru lirumia, talahi malizisha ndo lihentsi. Karisitsaha, introngo yo yadjaka badameso. Ya pvili, ya nne mtukufu, gouverneur Anis, akaribulia ndzia. Ratsomia mbe ndzia yo, raifanya investiture, na wawe urenge beramu mtukufu uifanye. Mamera Ngazidja chaque trimestre waka Farantsa, waifanya jumelage na djauna coopération. Basi ya hatru mamera Ndzuani, rikade Tanzanie. Unu mwaha wa raru mba lazimu rirejee Tanzanie. Na pvo ratsomia mba mtukufu watru, andre ridungamana na waye ho Fumbato, andre adjile hemba waye de amwaki, de amremplacer Anis. Aonehwana, aribulie zindzia, teke mba uaminifu watru leo Tanzanie, mamera Tanzanie wari pvao, usirejee nyuma bo zidi. Mana Tanzanie pvapvo de Komori. Yontsi ritsahao, ritsoifanya. I Komori yatru ini à vocation agricole. Rahimotsaha mbeu za nyombe, rahimotsaha mbeu za ndrima, be ritsongia de Tanzanie. Rahimotsaha wanatru wandao wasome mihoni ya hazi, wasalia wade Tanzanie. Pvapvo ratsopvendza mheshimiwa, i continuité yo yike, teke mba wantru watsoko pvani au watsodjao, wabuze, washukurie i juhudi zahaho, insha Allah. Nasi risuhumilia dua, karisuferesha be risuhumilia ndezi dua, mba mengoni mwe émergence, upande wahe izikomini, ike mba wawe de mtru wa hando tsofanyao, mtrinta wontsi atsodjao, ahentsi ziswifa zahe djulaho mtukufu. Wananyamamera na wantru kama nedi wapvendza warenge fungu pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wasi upande wa mapréfet, au kamba wale nsidjorongowa ha lidzina la mapréfet. Zintrongo zirongolwa, be ripvendze renge wadjau mrongo. Na mengoni mwa zintrongo ra lazimu rizirongowe, trongo ya handa de umshukuria Mwezi Mungu, umuhimidia Mwezi Mungu, pvwaridjaaliya ikao mba rifungu tsumu, ha usalama, ha wema, ha mali, mana raikana karakana be sabu rifungu, hata tsasi leo riliyo idi, pvapvo risipveleha mhono wa idi watru mbele za ugouverneur, na pvapvo risimwambia ake wakala aripveleshe mhono wa idi uwo mbele za uraisi wa idaula. Baanda ikao mba zintrongo zirongolwa wengine hazo, wasi ntrongo yatru ritsoifanya pvani, de hukamba renyese mba wasi madhwamana représenteo idaula harumwa mabavu yontsi ya Ndzuwani. Pvapvo ya mabavu yontsi ya pvao pvani, nasi risishukuria pvo ikao mba ni ya représentewa, be sha pvo wanyawo mapréfet ikao mba kawasi pvani be wa représentewa na mapremier, na maadjoint wao, pvapvo ra pvao pvani, na wasi risi ra harumwa utwa, ra harumwa zidhwamana, karitsodjuwa raka hali yangina. Nakutsaha renyese pvani mba harumwa zidhwamana zatru zini, wasi karaparo djo uka kinyume. Mana wasi risurumishiha de idaula. Karaparo djo uka kinyume, mana wasi risurumishiha isirikali yo kamili. Pvapvo sirikali tsoko yontsi, yaani mdhwamana tsoko yontsi wa sirikali alaho wadja pvani, aritsaha wasi karidjoka kinyume, mana wasi karisurumishiha mntru, be risurumishiha de idaula. Pvapvo zintrongo ikao mba ne wakati mwengi zihijiriwo, labda pvwana hitilafu wahijiriwo, mana pvwa ntrongo mba uzo hijiri, amba wasi karazidjuwa, mana karambilwa zo, be wasi ufanya jitihadi rahizidjuwa, rizitekeleza. Baisha mwoni pvapvo, wakati wasurumilwa Maore wazima moro. Moro siki pvanu, sitsashi ya mapréfet ndo wazime umoro. Be, iyo de hazi, iyo ça fait partie hazi wasi ndo wazima umoro. Neridjaaliye mba, pvo razima umoro, ritsodjuwa na zangina, na zangina, na zangina. Apvo risimia bwana gouverneur, ikao amba ne baada meso tsorenga dhwamana zaho, nasi risimtumaini Mwezi Mungu mba utsozirenga ha usalama, wala kapvatsi zidi zangina. Wale mwanadamu wakati mwengi, de hali ya rongola pvani, directeur Mirwadazi rongola pvani mba, pvwa wantru mba wao, ike lazima ni, baada zitrongo zahijiri, wanadamu wakale radhi, be ntsirege anu hame mba tsika kila mtru tsi de akali yao radhi, tsika kila mtru tsi de roho yahe ikali yao radhi, ntrongo yahijiri. Au labda de humia Mwezi Mungu, Mwezi Mungu awadari zetu ziroho, be ukali ya radhi yo, tsi nyangu. Pvapvo, hulawana na ikao amba ne de zahijiri, zo madza zihijiri, nasi ritumaini Mungu mba, wasi rilo madhwamana rangu wa zisirikali za mikowani, tasi ma préfet, ritsorenga dhwamana zatru, rwa, rigogeze ntrongo, rizijue, be wakati mwengi, wasujipara harumwa, wakati mba ne risidjisamba basi ba ntrongo ne para nsenda di havi. Na itekeleze. Mana katika mfano, tsi lazima nitekeleze harumwa ye sécurité, be sécurité ukamba, pvale, de ile, de ile, de ile, karisirongoa ntrongo nyengi. Pvapvo risimia, ike mba, dhwamana zindru jo, ujo zirenga wa baada meso, monsieur le gouverneur, rike mba pvale, zihazi zini risizifanya ha upvwa moja, risizifanya ha ka kila mtru afanye yahe ya mlazimwani. Préfet afanye yahe, maire afanye yahe, basi sécurité wafanye yao, baada ikao amba ne ma autorité civile wafanya zao. Pvapvo risimie ntrongo iyo, mana ntrongo iyo ritaambisha wakati mwengi, para amba ni pvahijiri ntrongo pvanu fulani, mfano maore maire, pwarana na ntrongo, tsisi warongoleka, lazima warongoe ntrongo yao wenyewe, pwarana na ntrongo, be labda mkini, ahe ipvele hapva hanu pva lazimwani, wayo jwambila mba, mpaka ipvire ha préfet. Na pvapvo hukamba ipvire ha préfet, mkini shihamba itsojo ike mba pvale, ntrongo ili ya urgent ipare dalao, uyo enda taishonge taipare préfet ta ijerege, déjà pvwahijiri ajali ni. Pvapvo risimia, ike mba ne wantru waelewe, amba dhwamana zini zatru rontsi, rahimo zitekeleza, lazima ni rizistahi, wontsi atsoja naye ristahi, dhwamana iyo, riendese. Pvapvo, yangina ntsutsaha nengedze pvapvo, neke mba iyo, labda iyo, de ntsu itekeleza ya mwiso, risimia, monsieur le gouverneur. Mana tsi zirongoa pvani mba wasi ma représentant wa État, be mengoni mwa mazefu ya tulo nayo Ndzuwani pvani, baada ya coordinateur, ikao amba waye da hentsu amba de ushefu watru, be ntsifikiri mba ushefu muhu de wawe. Na wasi, ike lazimwani, harumwa sharia, harumwa haki, ike lazima ike wasi de ma ministre waho. Ike lazimwani wasi rihadisi na wawe, pvona ike ja muhimu yo kamba rire ma maire arwairi. Yo, na munswami, ndrongo mwa ntrongo. Mana wasi de rilo harumwa mabavu, na wasi de ritsifanya hazi, na ma maire wanu walo harumwa mabavu. Pvapvo tsisina ntrongo nyengi za huengedza, tsukamba ne sipvoshelea marahaba, pvo monano nwafanyisha pvanu leo. Ya handa wantru waja washukurie zi wakati wapvira, wantru wahimidi wakati wapvira, baanda wapvo rishukurie pvo wapvendza usilatsi wakati, ne ujoje wonana na wasi, si ushukurie ntrongo na Mwezi Mungu atsoujalia khairi, atsoujalia zindzia zike hawangu, zindzia zisike na miba, zindzia zisike na mawe. Wontsi utsopvirao, Mwezi Mungu autakabalie, zitrongo zende ha usalama, salimini, assalamu alaikum.